Kuki chate hi ana tem uvin, Kulachandra in, nache uva phatecha a gal naga jo uva nahiu le, gal san in che uvin Kukite, galhang te nahiuve. Nache uva namai uva pa ahile, gam nadiu le gam kapeh diu. Sana nadiu sana kapeh diu, dangka nadiu dangka kapeh diu. Thum in akihahsel e. Akitem e. Akitem a le ipu ipa te ho hi, inu te ipi te ho in, chol akichoh u hiuvin, pet akheh uvin, natsel in akheh uvin, ahon uvin, phatechan akhong uvin, boitong sangkhol akhuipi uvin. Pute pate chu, kasei man kalai na kasei man. Kapen, kapen happy, kangainom bai sin, tuna chaten chu ngainom diu. Sei ta pi lunglen tah. Lunglen tah in kasei ding poi. Boitong sangkhol keh in ache uvin, ache uva chu. Agasan uvin, athi ho chu athi ahitan. Ahung ding uvin, gal agasan uvin, ahung kon uvin, athi ho chu athi ahitan, genthei beh lel behseh jeng uvin. Athi ho lai chu chan ho chun, nei dalhah diu tam, nei dalhah diu tam, thousi thouvai neh dinga nei dalhah diu tam, nache diu tam, ati te chu koi ham chu he kap lou ding kanao, koi ham kap lou ding. Ahi, Motbung Phaijang Relief Camp a um. Ahi. Ana Pathen in puilut hon ahi. Ahile, sopite ho tuhin, ka koma um hi veleu chun happy hite ase hitan, Kangpokpi District Phaijang kho a, relief camp, gal hung jam ho umna mun ahin, ama hi hoilanga pat hung kipan doh a, iti dan a hitabang a, ama hi ana um thei ham ti pa hi. Hung kihoulim deu hintin. Happy, nangho hoilanga pat hung kipan nahiuvem, tuchung gal le tol a? Kana ki New Keithel man ti anga hung kon kahi. Na in na lou ho chu imacha ti sam nailou na? Ka in khat pa ka lou kana ki ma umna pa khat a. Neo khat tuchung gal le tol a na thilto ho thu hung seite, na ponat ho. He, he boi. Ipi pat na vai pi sei dong kana mi a jam na le kijam but lou mi a, mi ni abang le ikai u, abang le ipu u, ta chu genthei ta sa te ho. San lai khol kem lang a khu sot ta ti ka um u. Hilang a khut a boi behseh in he ni, hilang a um tan iti va naote hon in sol u hi, ka nao hilai a hi. Government ho phat jeh a hilai a nom sel cha ka um hin ka nao hin la tu hin. Ima le ka kitoh thei tapon, ima le ka kibol thei tapon, ka chat le ka chat thei hin ka nao. Pathen thu hi hile, nangho, u le nao in, hitabang a sorkar in, hitabang a mi genthei a soh leng uva hi japi. I vet uva, Phaijang ten agam u hiti atu uva, Pathen het jeh u le, alunglet jeh uva. Hilai a kei jong, thi kon man kon jong le nom sel a ka um jeh in, amaho jal le Pathen jal le, ka thangvah be, Pathen ka thangvah behseh jenge. Tuni nangni nahung kit na net hile ka nao Pathen hon sol e tin ka sangin. Nangni jal in Pathen ka thangvah e. Jong ka kipah uve, happy lungkham hih tang o, gam tum imu diu na tahsan na em? Ka nao, ita ka tao, ka lhi pum ka na pum a ka tao tao hi boi. Khat le gam tum imu diu nom diu va, Kuki chate chen khom diu hi Pathen in taonau hin sana ahile, nangho taona jal long hin tin, olmo hih tang. Ka loinu khat teni lan ka nao, ka tao, ka tao jeng hon in boi insung ahin. Kei la ama in ka keldoh bun hi in, hila hin taona ka mang ka mang hon, nampi dingin taona ka mang ka mang hon in. Nam gol ho ding la ka la lhacha ho, genthei he soh leng vai ho ding jong ka tao hon in. Thusei vaihom ho ding jong Prime Minister Pakistan jong lang nei si nei thei nei lou ve a. Thu phatchan tena eiho jong vang i chan diu tin. Ti ho hi ka sei hon in taona ka mang ka mang ji hon e boi. Kipah behseh jeng happy, tabang a Pathen koma taona langa nang pan na la chu. Eiho jong na tu na chate ho, na nam mite ho, kipah ding ka tahsan in. Tu na min hon ni koipeh hon ding, ka na na min ni dalhah peh hon ding na phone ho. Nangho toh kimuto ding mong mong a ka hung kalson hi jeng kei jong. Hallelujah. Hallelujah, amen. Ipi le happy, tu chunga na pu, na pen he chang khat chang ni ga sei te. Gal le tol a Meitei ten eibol nau, nalungnat dan. Meitei ten eibol nau hi kanao, kalungnat na suse, kakipat na le Pathen kathangvah e boi, nilhah jan pan nang kakipapi behseh jeng. Meitei te hi ibola eiho hi, China hung kon hi, hi va inoise ham, China hung kon hi jongle hen, British salka, British gal chu Kuki te sat hi, ihe soh kei ve le ni nevin. Kei hi kapu tah hi lamkai a na pang hin kamin lo pa hi. Ama hi, ama thusim hi kei min chang khat jong kahei hih lai tu in jong. Nam lamkai ho kasei jongle, huchi tehse ho, lekha helou ho, iti uvin, inoise uvin. Kei la kahei khat cha umlou. Ipu ipa Tohbem som chapa ahiuvin, Tohbem akisom uvin. Meitei lengpa amin jong Kulachandra hi ken kahei mo poi. Meitei lengpa in Kuki te hi napu napa khang uva pat na galhang nahiu chun. Nangho hin British gal hi nabol u, najol uva nahiu le jou nakam tapouve, kei jong kakon ngam tapouve atin. Milong atem poi, Tangkhul atem poi, Urang Naorang atem pouve. Kuki chate hi ana tem uvin, Kulachandra in, nache uva phatecha a gal nagajo uva nahiu le, gal san in che uvin Kuki te, galhang te nahiuve. Nache uva namai uva pa ahile, gam nadiu le gam kapeh diu. Sana nadiu sana kapeh diu, dangka nadiu dangka kapeh diu. Thum na kihahsel e. Akitem e. Akitem a le ipu ipa te ho hi, inu te ipi te ho in. Cho le kicho u hi uvin, pet akheh uvin. Natsel in akheh uvin. Ahon uvin, phatechan akhong uvin, boitong sangkhol akhuipi uvin. Pute pate chu, kasei man kalai na behseh e boi. Kap hen, kap hen, happy, kangainom val sing. Tuna chaten chu ngainom diu. Sei ta pi lunglen te. Lunglen te kasei diu boi. Boitong sangkhol keh ana che uvin, ache u chu. Kasah uvin, athi ho chu athi ahitan. Ahung di uvin gal kasah uvin, ahung kon uvin, athi ho chu athi ahitan, genthei beh lel behseh jeng uvin. Athi ho lai chu chan ho chun, nei dalhah diu tam, nei dalhah diu tam, thousi thouvai neh dinga nei dalhah diu tam, nache diu tam, ati te chu koi ham chu he kap lou ding kanao, koi ham kap lou ding. Ibola Meitei ten hitia hi ibol u ham. Geldoh hen, Social worker la kana che lai, All Manipur Meira Paipi a lamkai kana pan lai in, asei kasei a kahile iti kichan u hin. Tu hi eima ho hi, eima ho kisumon, isumon na um ahi boi. Hiche hi ipu ipa te ho hin, Meitei lengpa hin, ahung doh hin, athi ho la kan pathei tapouvin lengpa, tu hin gal kan jo uvin kahung tauve, keiho athi, ahingcha kahung lhung tauve ati. Mi li ham ho thuro kanei te hi, ipi nadei uvem atin ahile. Alut uvin, ipu te ipa teu hi, alut u chu, ipi nadei uvem atiu le, kihou hou uvin, kihou tadi uvin. Ken thuro kanei ding ahi tin, akihou uvin, ipi nadei uvem tin, nadei pen hung sei uvin tin, adoh u le. Gam neipeh leu chun, lengpa gam neipeh leu chun, katam phat un kakisat sat diu ahi aphapoi. Hijeh chun thina le ponsen khat neipeh uvin, kum seh le hin atin, hiche thupeh ana nei uve. Ipu te, ipa te ho hin. Aman aphai, nangho nadei uva nahiu le, aphai kei un, sana nati u kapeh ding kakitepna ahi, lengpa kahina in kakitepna chu ken kapeh diu ahin, gam nati u jongle kapeh diu ahi. Kahe khen peh diu ahi tia ana sei u le. Kon khat in tu hin gam eipeh uve, ipu te ipa te eila uve ti ahipoi. Chu ahi chu. Apeh uva nom lou ahiuve. Ipeh uvin ahi, kapeh diu ham tia adoh ahi. Ijou isei ngai poi. Chule, amaho hin, ponsen hi, lengpa hi alung lunglen ahi, in lengpa hin, Tangkhul Milong, thinglhang cheng ho jouse hi, kanoiya um, kami ahi atin. Eiu hi, ive, igum hi alha sapna hi che hi. Tangkhul jong apen, Milong jong apen, ponsen le thina hi. Eiho i value aneo tai. Hiche hi kalainatna, lengpa a kalainatna hi ahi kei. Hiti chun Kuki te seh seh ipeh u henlang le tua hi imin u itobanga len ding hitam. Itobanga lel ding hitam. Ipu kalaina behseh jeng hiche, lengpa ding hiche kalhahsen. Tuin ama atupa Sana Chaoba MP pa khu ihet soh kei diu ahin. Ama toh hung kakihou lhonin. E nu, hiti, hiti, hiti na ka kihou ne le pung 4 ahitan kei jong office a kache ahin. Pung 4 alhin phat in, he nu, kanao tun che tange, khatvei le hung kit tange kati le. He nu hung hih in kei kahung deh ahi atin ama hung e. Lha 3 jouvin thum khong lou a khut hin dalin kei ahung e. Pung 2 makhai hin he nu, phone ahin bol in he nu nacha kahung tai, hung in kihoulim hite atin. Boi pung 2 makhai hi kei tilai kakeng lai tapon, kakeng hai ti tan. Lana le kache thei pon, kakal a kakijoh ro tan boi tuhin. Kei khat di hung in kati he nu hung teitei in. Thulu hi sei teitei ding ahi atin. Tun jong phat pha hi lang tua hi kache ding ahi. Kache le vang kahepoi kahin le kache ding ahi boi. Hia chu kapohnat hiti ho chu ahi, kanaote hon tun. Nipi le Pathen in in kit ipen ti hen lang damsel u tin. Nam sunga lamkai ho jouse, abonchan thusei vaihom jouse jong Pathen in namalsom u hen lang. Katute, kachate, kanaote, kasopi, kasanggam. Kukite hi ipu ipa ho hi ana gilou pouvin. Gal vang ni hau uve. Hiti hin mihem abol se uve ti hi akija behseh pon ahi. Ahinla tuhin eiho hi kichepnan inei tauvin ahile. Tuin amahon keima sanga khatvei jong bus a hung kinau, hung kot len ho hin pasal hi eiho hi. Marangbom te hin pasal hi, Meitei pa hi. Akin hon in hao thu, nai thu, nangho Chin gam a kiche tang, nangho che na, ka Manipur gam kiho gam ahi atin. Kulachandra hin ahe pa, khamin khamin Kulachandra kakum ding ahi kati le. He nu ipi aboi man tin, khamin khamin kakum ding ahi tin. Kei jong kakile lha tho jeng in, ipi nasei ham, ipi nasei ham. Chin a hung kon jong lang Manipur gam hu ko ham, Kuki te hi. Nang ipi nasei hita chu ham nahin. Ju kham na, nakham na han Pathen thu kisei tang u. Ibola ta chu nakihou hon ham. Thului pan, thikang po tho hen nati ham tin kei jong kakisen chu. Kaloi hon kahung kum lha dem, kahung kum lha dem, hung kum hih uvin. Kei toh kitham na vinge tin kahile. Akhat pa chu ajachat Meitei pa hi. Kun jol jol in ache in. Eimi pa chun najol ju nakham na che touvin. In gam jon in. Mol naneh ding ahi kati le ama chu ache tan. Hiti chan hi kana pohnat hi kanao kei nampi dinga kapohnat hi. Thi jong lang nampi dingin hi, thing te hi nampi ding hinge. Numei kahi vangin tin kana pohnat hi. Tuni a kanaote ni nahung na Pathen nansol hon a. Kapohnat ho kasei thei jal in hallelujah Pathen kathangvah behseh jenge. Nangni jong damsel nati nalou hon damsel hon in lang. Hitabang kaseidoh lou ding tamtah kalainat ne le kanao tuni kaseidoh thei hi Pathen kathangvah behseh jenge. Tuni kamu i gamdel u, na gamdel u mute Pathen imusah uhen. Igenthei nau kum 2 ahitai, igenthei behseh uve, Kuki chate. Kol ning kol kah a um ho, ri le vei a um ho, u le nao. Kihou la government in imin nom tah isah peh uvin, kamu uvin, abaisang kane uvin. O, hilai a um phalou genthei soh lengvai te ho ra katao ye pha le kakap, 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 kakap in boi. Hiti ho hi kagel a kahile tuni a nangni koma seithei a kam tah hi. Hallelujah, Pathen thangvah simlou ding, vahchoi a simlou ding, Pathen kathangvah behseh kanao. Iti jong kakipa, kakipa hitam boi. Tun jong kamin mu teitei u hite. Pathen in imalsom u hen. Mi gilou, mi cho, mi lhasam te ihiuvin eiu hi. Pathen ipanpi lou, ipanpi ding, ipanpi ding inei tapouve eiuvin. Mi athi, mi aning a kisi, abon a bang tan. Eiu ichangseh u hin. Pathen in eiu hi me, ibola ilungneo ham, lungneo pou te Kuki chate. Sopi sanggam u le nao, chate naote, lungneo hih uvin, lungneo hih uvin, lungneo hih uvin. Pathen in eiu uvin, Pathen in eiu uvin. Pathen neilouvin iti ibol u lang hijongle eiho in ilhadai lou diu ahi. Taona pang thei hatah in tao u tin, nakihu uvin, nasum napan na nahu jou pouvin tin kanao damsel uvin lang. Hapan a napan diu ahi, keiho taona hapan a kahung pan diu ahi. Kanaote ni koma kalhah nom ahi, kanao. Nge no. Kano thusei hi nana ja soh kei diu katahsan in, tua Manipur a masang lai ipi natoh ham, government lang panga hi hano neokhat ipi na natoh ham ti pa namin nong gasei in. Kakipah e sopite ho. Hiche Happy toh houlimna ho hi agil lheh jengin video clip kana mansah jeh in akimayang um thei tapon. Hiche laiya hi genthei hahsa tah a Kuki chate mi jat ham khat tuchung gal le tol jeh a um uva hi. Pathen koma taona nei jing u toh. Video ve jouse kakipah e.